En este video les voy a enseñar a hacer un mat para sus cubos, algo así, pero eso lo tengo hace tiempo y esta vez hice uno mejorado para que ustedes puedan hacerlo fácilmente también y espero que les guste el video. Bueno, y los materiales son plumones para decorar, foamy, tijera, lápiz, silicona, unas reglas, unos moldes que encontrarán en la descripción o en los comentarios y finalmente stickers para decorar. El paso 1 consiste en medir y cortar el foamy. De hecho yo quería que el tamaño ideal sea de 80 por 30 centímetros, pero solo encontré uno de 70 por 50 y ni modo, lo haremos de 70 por 30 centímetros y bueno, procedemos a medir. Y ahora trazamos las líneas. Y bueno, luego lo cortamos y eso sería el primer paso. Una vez que ya hemos terminado de cortar de 70 por 30 centímetros, bueno, depende de ustedes si quieren hacer más grande, ¿no? Pero yo recomiendo el tamaño. Y bueno, procederemos a cortar los moldes que encontrarán en la descripción o en el comentario fijado de Facebook. Y bueno, ahorita regresamos con los cortes. Ya corté los moldes, son 5. Y ahora procederé a acomodarlos. Bueno, esta parte de acá y esta solo es como referencia para que vayan en los bordes, algo así. Y para asegurarme que estén rectos voy a agarrar un poco de cinta y voy a pegar aquí. Voy a hacer lo mismo con todas. Y bueno, una vez que hagamos esto, la parte 5 va en esta parte de acá, le vamos a doblar por la mitad. Y bueno, eso podemos hacerlo al final o sin ahorita. Esa parte de acá, o sea, no es tan importante, ¿no? Por eso al final pondremos esta parte de aquí, pero por el momento agarramos una regla, trazamos esas partes con lápiz. Si falta acomodar un poco, lo hacemos. Bueno, ahora despegamos con cuidado. Y los moldes ya no nos sirven prácticamente. Los ponemos a otra parte. Y bueno, ahora cortamos por las líneas que trazamos
Y ahora volvemos. Una vez que hayamos cortado todas las esquinas, agarramos una regla. Y como sabemos que todo mide 70 centímetros de largo, agarramos de este costado, de aquí, y medimos 35 centímetros, que vendría a ser la mitad. ¿Para qué? Para que el molde número 5 entre en esta parte, con la línea que hicimos antes, pongamos a la altura de eso más o menos. Agarramos la cinta, bueno, creo que no se ve, bueno, ahora sí, agarramos la cinta y pegamos por este costado y también por el otro. Una vez que hayamos hecho eso, agarramos otra regla y un lápiz y trazamos por el borde del molde. Y ahora despegamos y ahora cortamos esa parte también. Esto prácticamente ya no sirve, los moldes tampoco, los botamos y regreso ahorita. Cuando corte vuelvo a poner otra parte del video. Una vez que hayamos cortado todo, se asemeja mucho más de aquí. Y bueno, en esta parte nos toca decorar, ya que está todo hecho, ¿no? Y eso depende de cada uno si lo deja así o quiere decorarlo, ¿no? En este caso yo lo haré algo así. Bueno, lo hice así, pero no se nota mucho la cámara, pero les recomiendo hacer con un plumón grueso. Y bueno, ahora puedo pegar algunos stickers para que se vea mejor. Por ejemplo, quiero pegar ese de aquí. Lo pongo en esta parte, por ejemplo. Y bueno, ahora puedo también escribir o poner algo, ¿no? Con un plumón. O dibujar tal vez un cubo. Pero eso ya depende de cada uno de ustedes, ¿no? Y bueno, regreso cuando ya decorado todo. Bueno, una vez que hayamos decorado todo, aunque a mí no me quedó tan bien, me quedó más o menos. Pero lo importante es eso, ¿no? Decorar no es tan importante. Y bueno, si queremos que el timer vaya, algo así, lo que tenemos que hacer es lo siguiente. Agarramos un poco de cinta y lo ponemos más o menos a esta altura. Y como sabemos que el timer tiene huecos aquí, ¿no? Para poner, lo volteamos un poco y aplastamos esta parte de aquí con los huecos para que nos quede una marca, no tan fuerte, pero no tan despacio tampoco. Y bueno, una vez hecho eso, no sé si se alcanza a ver, pero ahí se ve un poco marcado. Y ahora agarramos un lápiz y marcamos para que se note mejor esa parte.
Bueno, eso solo es una guía, ¿no? Y bueno, si quieren pueden hacerlo con plumón o algo. Y ahora pasamos al siguiente paso. Aquí ya lo tengo bien centrado y marcado con plumón. Bueno, ahora agarramos algo que sea el tamaño de este círculo de acá, el más pequeño. Y yo tomaré esto como guía. Y veo que sí encaja prácticamente bien. Entonces con lo que nos sobró antes, agarramos una parte, lo ponemos ahí y empezamos a marcar. En total necesitamos 6 de estos. Bueno, acá ya tengo los 6 marcados y ahora los cortaré, ¿no? Regreso cuando los haya cortado. Cuando tengamos los 6 listos, ahora vamos a reducir un poco su tamaño. No tanto tampoco. Si les parece un poco complicado, pueden hacerlo en forma de cuadrado, no hay ningún problema, con tal de que sea un poco más pequeño. No es necesario que quede perfecto el círculo, ya que eso no es lo importante, ¿no? Bueno, me quedó algo así. Vamos a limpiar esto. Bueno, ahora sí, ya tenemos listos los 6. Y ahora separamos de 3 en 3. 3 para aquí y otros 3 para aquí. Y ahora necesitamos algo como estos, pueden ser botones o algo así. En este caso yo saqué un carro que no servía. Y bueno, ahora agarramos la silicona y pegamos los 3. Bueno, ahora esperamos a que seque. Bueno, ahora podemos dejarlo así. Y para no esperar mucho podemos pegar esto en la parte de encima. Entonces ponemos un poco de silicona en esta parte. Y lo pegamos con eso. Los acomodamos bien. Con el otro haremos lo mismo. Y bueno, ahora solo esperamos a que seque, ¿no? Una vez que ya estén secos, ponemos un poco de silicona también en esta parte de abajo. No mucho. Y bueno, ahora pegamos en la parte de aquí, donde que está el círculo más pequeño. Y con el otro haremos lo mismo. Y bueno, esperamos a que seque, ¿no? Y finalmente nuestro mat casero ya está hecho. La verdad se ve muy bien, muy bonito. No esperaba que quede tanto así, pero ahora probamos el timer. Empujamos y vieron que se queda bien pegado. Y espero que les haya gustado el video. No se olviden de darle like y seguirme, o también estaré dejando el link del video de YouTube en los comentarios. Y gracias por todo. Hasta la próxima.